Aasianni coronavirusimik tunillatsissimasoq ataaseq paasineqareersorlu Aasianni inuit qulit Inatsisartuni aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliami ilaasortat borgmesteri angalaqataalu angerlarsimaannaqquneqalerput. Tunillatsissimasummi nunatsinnut tikinnermini malittarisassat malissimanngilaat. Tassa qisuariarpunga allaffigivakka, kaammattuutigalugu sukaserisoqassasoq massakkut taama Europami tuniluunniit annertutigisoq. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq. Aallakaatitsinitta naalernerani nunatsinni nukittuneqqusaannissaq pillugu aamma takusaqarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Ilaasunik angallassinermut kiffartuussinermik isumaqatigiissutissanut tunngatillugu alloriartoqarpoq. Isumaqatigiissutissatummi siunnersuut Naalakkersuisut ippassaq akuersissutigaat. Inatsisartunilu aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliamut saqqummiunneqarnissaminut piareertoq attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisup ippassaq unnukkut nalunaarutigaa. Juullisioriarniarlutit sumiiffinni kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqarfiusunit uternissamut pilitsisinnaanngikkuit ilaasunik kiffartuussinissamut isumaqatigiissutissat suli atsiorneqannginneranik pissuteqarpoq. Isumaqatigiissutissammi Naalakkersuisut akuersissutigisaat Inatsisartuni aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamit suliarineqaqqaassapput. Akuerineqassappatalu pilitsisisinnaaneq aatsaat ammaanneqassaaq. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortat Aasianni coronavirusertup qanittuaniissimasumik ataatsimeeqateqarsimagamik ippassaanili angerlarsimaannaqqusaalerput, ullumili aniguisitaallutik. Taamaattumik ataatsimiititaliaq ulapputissaqarluarpoq. Kiffartuussinissamullu isumaqatigiissutissat Naalakkersuisut akuerisaat paasissutissiinermik tunngaveqartumik ataatsimiissutigineqaqqaassaaq. Isumaqatigiissullu suli tigusimanagu siulittaasup KNR-imut ualimut oqaatigaa. Tassa pingaartupilorujussuuvoq tigugutsigu sukumiisumik atuarluarnissaa. Taavalu naatsorsuutigaarput ulluni tulliuttuni taanna ingerlanneqassasoq. Taavalu aamma apeqqutaasinnaasut, itisuliussutaasinnaasut allallu naatsorsuutigaarput aamma sapaatip akunnerata uani naanerani naalakkersuisoq neriulluteqatigalugu oqaloqatigiissutigisinnaassallugu. Paasissutissiinermik ataatsimiittoqareerpat isumaqatigiissut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliap sapaatip akunnerata tulliani ataatsimiissutigissallugu naatsorsuutigalugu Hermann Berthelsenip oqaatigaa. Danmarkimi inuit 859 coronavirusimik tunillatsissimasutut ullup ataatsip ingerlanerinnaani nalunaarsorneqarput. Taamaalilluni corona ajornartoortitsilermalli ullormi ataatsimi tunillatsittut aatsaat taama amerlatigisut nalunaarsorneqarlutik. Napparsimmavimmi uninngasut ataatsimik amerlillutik 125-nngorput, uninngasunik 125-nit 18-it peruluttut uninngavianiipput, taakkunanngalu 13-it anersaartornerannut ikiorsiissutaasumik anersaartuuteqartinneqarlutik. Coronavirusimillu toqquteqartutut nalunaarsorneqartut pingasunik ilapput, coronavirusimik toqquteqartut katillugit 697-inngorlutik. Tunillatsittut amerlassusaannut atatillugu tunillaassuuttoqarnerata annikillinissaa pissutigalugu sukkasuumik sunniuteqarluartumillu iliuuseqartoqarnissaa pingaaruteqartoq Aarhus Universitet Hospitalimi nakorsaaneq Lars Østergaard oqarpoq. Coronamik tunillatsisimasoq Aasianniittoq angerlarsimaannarnissamini pulaartoqarsimasoq pillugu politimesteri suliamut aalajangersimasumut oqaaseqarusunngilaq. Malittarisassanulli malinninngitsunut akiligassiisoqarsinnaasoq taassuma erseqqissaatigaa. Nunatsinnulli tikittup angerlarsimaannarnissamut malittarisassanik malinninnginnerani aamma akiligassiisoqarsinnaavoq. Tassami taamaattoqartillugu 3-4000 koruuninik akiligassiisoqarsinnaavoq. Tunillatsissimasorlu Aasianniittoq taama akiligassitsilernersoq Bjørn Tegner Bagip oqaaseqarfigerusunngilaa, kisianni Nunatsinnut angalanermi nunatsinnilu susinnaaneq susinnaannginnerlu pillugit nalunaarutip piumasaqaatai ersarilluarput, politimesteri oqarpoq. Aasianni coronamik tunillatsissimasup ilaqqutaa tunillatsissimanngitsoq paasineqarpoq. Tamatuma kingorna Sisimiuni KTI-mi ilinniartut 80-it ullumi angerlartitaasut ataasinngorpat atuariartoqqissapput. Allallu angerlarsimaannaqqusaaleraluartut angerlarsimaannaqqusaanerat atorunnaarsinneqarluni. Aasianni coronavirusimik tunillatsissimasoq ataaseq pulaartoqartarsimammat inuit qanittuaniissimasut angerlarsimaannaqquneqalerput. Taakkununnga ilaasoq Inatsisartuni aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap ilaasortaanik ataatsimeeqateqarsimammat ataatsimiititaliami ilaasortat pingasunngormat angerlarsimaannaqqusaalerput. Tamatuma saniatigut Kommune Qeqertalimmi borgmesteri angerlarsimaannaqqusaalersunut ilaavoq. Kingullertullu Sisimiuni KTI-mi ilinniartut 80-it ullumi angerlarsimaannaqquneqaleraluarlutik. Coronavirusimulli tunillatsissimasup qanittuaniissimasoq tunillatsissimanngimmat taakkua tamarmik angerlarsimaannaqqusaanerat atuukkunnaarsinneqarpoq. KTI-milu ilinniartoq ataaseq tunillatsissimasup qanittuaniissimasoq coronamut misissortereeruni aatsaat atuariartussasoq KTI-mi forstanderi Jukku Møller KNR-imut ullumi taama paasissutissiivoq. Inatsisartuni aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap ilaasortai pingasunngormat angerlarsimaannaqqusaalermata Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerat unitsinneqarallarpoq. Angerlarsimaannaqqusaanermilli piumasaqarneq atuukkunnaarsinneqareersorlu ataatsimiinneq nalinginnaasumik aallarteqqissasoq naatsorsuutigineqartoq Inatsisartut siulittaasuata Vivian Motzfeldtip ullumi nalunaarutigaa. Aasianniittut coronavirusertullu qanittuaniissimasut suli angerlarsimaannaqqusaasut nakorsaaneqarfimmiit ullumi aamma paasissutissiipput. Aasianni inuk ataaseq coronavirusertoq tikinnermini angerlarsimaannarnissamut malittarisassanik malinnissimanngimmat inuppassuit maannamut eqqugaapput. Angerlartitaasunuttaaq ilaavoq Kommune Qeqertalimmi borgmesteri Ane Hansen. Taassuma malittarisassanik sukaterинissaq misillertitaasunut ilaareerluni inuppassuillu angerlartitaareersut ippassaq kissaatigaa. Danmarkimi kioskini pisiniarfissuarnilu unnukkut qulip kingorna imigassarsisoqarsinnaajunnaarallassaaq inuillu amerlanerpaamik qulit ataatsimoorsinnaalerlutik. Europami coronavirusip tuniluutipiluuleqqinnerata kingunerisaanik assigiinngitsutigut sukaterisoqarmat nunatsinnissaaq sukaterisoqarnissaa Kommune Qeqertalimmi borgmesterip kissaatigaa. Tassa qisuariarpunga allaffigivakka, kaammattuutigalugu sukaterisoqassasoq massakkut taama Europami tuniluunniit annertutigisoq. Danmarkimummi angalasimasut tikikkaangata angerlarsimaannassagaangatalu illoqataasut angerlarsimaannaqataanissaanik piumasaqaateqartoqanngilaq. Taamaattariaqaraluartorli borgmesteri isumaqarpoq. Takusinnaagatsigu nunatta iluani aamma angallannermut sukaterisariaqartugut. Soorlu karantæne eqqarsaatigalugu aamma qanigisariit eqqarsaatigalugit aallaqqusaannginnissamut aamma tunngasumik erseqqissaasoqartariaqartoq. Ane Hansen Aasianniittut, Nuummiittut Sisimiuniittullu qassiusut allat assigalugit angerlarsimaannartitaalerpoq. Tamatumali saniatigut pisortat malittarisassaanik paasissutissiinerat amigartoq borgmesteri isumaqarpoq. Taakkua Danmarkiminngaanniit tikittartut inuit aamma assigiinngitsorpassuugamik. Soorlu takusinnaannginnga qaammarsaanissaq, karantæne qanoq isumaqarnersoq illoqusigiinnut aammalu taanna qanoq atugassaanersoq immikkut soorlu paasissutissiineqqinnissamut pisariaqartitsisoqartoq. Taannalu aamma kaammattuutigissavarput nunatta nakorsaaneqarfiani coronastabimullu ingerlanneqarnissaa eqqumaffigeqqullugu. Nunarsuarmimi pisut nunatsinni ernumanissatsinnut tunngavissaqartikkaatigut borgmesteri naliliivoq. Takuara qanoq navialinissaq coronamik nappaalanerup nalaani qanitsigisoq aamma tamatsinnut. Taamaattumik tassuunakkut aamma mianersornissarput suli pisariaqartorujussuusoq takusinnaavara aamma sivittuluussinnaasoq nunarsuarmi tuniluunneq taanna annertutigitillugu. Malittarisassat sukaterneqassappata nunatta nakorsaanera Naalakkersuisunut siunnersuisartunut ilaavoq. Naalakkersuisullu tassaasarput malittarisassanik atuutsitsilernissamut aalajangiisartut. Borgmesterillu piumasaqarneratut sukaterisoqarnissaannik innersuussinissamut pilersaaruteqarnersut akissutissarsiorniarlugu Nunatta Nakorsaaneqarfianut aamma corona pillugu allattoqarfimmut saaffiginnikkaluarpugut. Maannamulli suli akineqarata. Unnuaq pigaarsimaguit immaqa kisimiissimassanngilatit. 30 seconds, please, and then I have a question. Ukuami angutit marluk tassalu USA-mi præsidentimut qineqqusaartut novembarip pingajuani qinersisoqannginnerani kingullermik nunatta nalunaaqutaa malillugu unnuaq oqallipput. Præsidentimullumi qineqqusaartut Donald Trump aamma Joe Biden siulianisulli assigiinngitsigisumik isummersorput. It's a worldwide pandemic. Ilaatigut nappaat nunarsuaq tamakkerlugu tuniluuttoq covid-19 pillugu aamma isumaqatigiinngillat. If you notice, the mortality rate is down. Maluginiarsimassagukku takusinnaavat toqusartut ikiliartorput. Maannakkummi toqusoqartarnera 85 procentimut apparnikuuvoq. Nunanili assigiinngitsuni procenti annikinnerujussuuvoq. Nalunngilara sorsuutigigipput. Floridami amerligaluarput, taamaakkunnaareerporli, aamma Texasimi amerleriarujussuaraluarput, tassani aamma ikilereerput. Arizonamittaaq taamatut. Allani aamma qaangiutissaqqaarput, akiuussutissaq takkutiliivippoq, piareeqqavoq. Donald Trumpilli oqaaserisai Joe Bidenip isumaqatiginngilai. Last time. This is the same fellow who told you that, "Don't worry, we're gonna end this by the summer." Aali una oqarnikuusutit påskip nalaani qaangiukkumaartoq, aamma oqarnikuuvutit tuniluunneq aasaq manna unikkumaartoq, maannali ukioq taarluinnartoq ornipparput, pilersaarummillu ersarissumik peqanngilatit, akiuussutissap Amerikamiunit amerlanerussuteqartunit qanittukkut pineqarsinnaanera takusinnaanngilara, tamannami aatsaat aappaagu ukiup qiteqqunnerani pisinnaavoq. Ruslandimi coronavirusertut amerliartupiloorneranni napparsimaviit ulikkaaqqapput. Nunamimi coronavirusertut 16.000 ippassaq paasineqarput. Ullorlu taanna inuit 300 covid-19-eqarlutik toqullutik. Vladivostokimi napparsimavik 400-nik innanngavissaqartoq, maanna 427-nik uninngasoqarpoq. Taakkua ilaat nakorsiaqqaarami coronavirusersorineqarsimanngikkaluarpoq. Quersortarama nakorsiarpunga, nakorsalli puakkut aseruuttoorsimaneraannarpaanga. Napparsimavimmilumi uninngasut nikeraannaavipput. Пациентов много, количество их меняется. Uninngasunik ulikkaarpoq. Taakkualu amerlassusaat nikeraannavippoq. Ilaanni ullup ingerlanerinaani ikileriarlutik amerlisarput. Uninngasullu ilaanni ataatsikkorsuaq takkuttarlutik. USA-mut uteqqissaagut. Covid-19-imummi nakorsaat remdesivirimik atilik nunarsuarmi nakorsaatini siullerpaalluni oqartussanit akuerineqarnera præsidentimut qineqqusaartut oqallisinngitsiarneranni avammut nalunaarutigineqarpoq. Nakorsaat akiuussutissaanngitsoq Trumpip coronaviruserluni uninnganermini aamma atorpaa. Taannalu maajimili immikkut akuerisaagallarluni covid-19-eqarlutik napparsimavinni uninngasunut atorneqartareerpoq. Maannali tassa USA-mi oqartussanit akuerineqarluni. Ullaat tamaasa manniit arfinillit siallugit, sapaatip akunneranullu arfinileriarluni timersortarnissaq. Tassa tamakkuupput nunatsinni nukittunerpaanngorniuttunut ilaasussap ulluinnarsiutaasa ilai. Nukittunerpaanngorniuttussat ilagaat una angut tassalu Taatsiaq Gabrielsen. Nunatsinnimi aqagu nukittunerpaanngorniuttoqassaaq. Taatsiarlu piareersaleruttortoq naapipparput. Nukittunerpaanngorniuttunut aqagu peqataasussaagami. teknikkit sungiusarpai. Aqagumut piareersarninni oqitsuaraaqqani piareersassuunga. Qanoq. Timinniiterujoorniarsaralugu taanna teknikkia malugilaarlugu pinnertaa. 27-leeqqammersoq maani Fitness GL-imi sapaatip akunnerata ingerlanerani nalunaaquttap akunneri 12 sungiusartarpoq. Ullormut akunnerit marluk ima kivittaarisinnaasarluni. Blokki sungiusallattaarpara squatterlungalu dødløftillu. Kikkulu puussiarujussuarisassuit sungiusallattaarpakka. Tamaat. Assut iluaqutaapput. Ingammik imminut unammillilaarluni. 2010-mi timersortaleqqaarpoq, taannalu nukittunerpaanngorniuttunut ukioq kingulleq peqataagami oqimaaqatimini normu etsinngorluni ajugaavoq. Imminullu unammillernissaminut qanoq piumassuseqartalernersoq aperiganni ima akivoq. Ullut tamaasa trænertarnissara uanga piumassuseqarfigisuaannarpara qanoq. Qanorluunniit maannartariaqartutut qamani imminut oqarfigisuaannarpara. Taatsiammi nukittuujunissani pingaartippaa, nukittuullu nuannaartorigamigit nunarsuarmi angutit nukittunerpaat ilaat USA-mi angalanermini naapinnikuuai, soorlu takusinnaasatsitut nunarsuarmi nukittuneqqusaattuni sisamariarluni ajugaanikoq Brian Shaw naapinnikuuaa. Soqutigisatuarigakku timersornissara, timiginnissara. Bodybuildingi aamma ingerlannerunikuullugu qanoq. Alliartoqqilerluni strongmanimut aamma nuannerami soqutigisat allaat. Taatsiaq 1 meter 80-inik takissuseqarpoq, siornatigullu nalinginnaasumik 93 kiiluunikuulluni maanna 100,4 kiiluuvoq. Anguniagara 105-iugaluarpoq. Suli 5 kilo atisinnaagaluarpoq. Kisianni naammappoq ajornavianngilaq. Taatsiaq Ilulissani peroriartorpoq maanilu Nuummi maanna ilinniarnertuunngorniarluni. Nukittuunngorusullunilu ullaat tamaasa manniit arfinillit nerisarlugit oqaatigaa. Ullaakkut neriuminarlutillu neripallaannariallutik. Taavalu proteininik kulhydratinik assigiinngitsunik iluaqutissanik timimut peqareerlutik. Taatsiarlu nukittunerpaanngorniartunut aqagu peqataasussaagami pissangallunilu qasuersaarnissani pingaartippaa. Pissangarsuarpunga naligiittussaariaratta kivittakkagut naligiinnermut. Taava qasuersaarluarnissara massakkut pingaaruteqarpoq. Taatsiaq Gabrielsen allallu qulingiluat nunatsinni nukittunerpaanngorniuttut KNR TV-kkut aqagu ullukkut nalunaaqutaq 14.00 isiginnaarsinnaavatit. Nuummimi Inussivimmi unammisussat Ilulissaniit Danmarkimiillu unammillerneqassapput, taakkunaniillu aamma takusaqarsinnaajumaarpusi. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani Qanoruumi kingullermi nutaarsiassaatigut, aallakaatitarpulli naatinnagu eqqaasitsissutissaqarpugut. Tassami aasaanerani nalunaaqutaq aqagu atorunnaassaaq. Ukiuneranilu nalunaaqutaq atuutilissammat nalunaaqutaq kinguartinneqartussanngorpoq. Kitaanimi, Tasiilami Qaanaamilu aqagu arfininngorpat, oktoberip ulluisa 24-anni nalunaaqutaq unnukkut 10-nngorpat akunnermik ataatsimik kinguartissaaq. Tassa nalunaaqutaq unnukkut 9-nngortillugu. Ittoqqortoormiini Sapaammi oktoberip ulluisa 25-anni nalunaaqutaq unnuakkut ataasinngorpat unnuap qeqqanut kinguartissaaq. Pituffimmi Danmarkshavnimilu nalunaaquttat aasaanerani siuartinneqarneq ajormata sumiiffinni pineqartuni nikisitsisoqassanngilaq. Tamakkuupput nutaarsiassaatigut, sapaatip akunnera naalluarisiuk.